Sampai, Mak. Baru tadi pucuak tatak, putiang tatikam, tembak nan baramaik, pandang batujuan, ambo nan imbau. Iyo, Mak. Cubo pun ambo imbau, situ niniak mamak, alim ulama, tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak RW, Bundo Kanduang di ateh. Iyo. Kok kuwi Bundo tadi, kok sanduang nan panangok, ateh namo silang nan bapangka, tarakok nan bajunjuang, pamulo nan tadi ambo. Iyo. Anak mudo sampian, kok tando lah manjuang cewang langik ka padeh, nak bak dulu tando hujan, nak basirat, nak mudo matah, makan najin, sato dalam kopi. Iyo. Kandak ateh namo sapangka, tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi, nak makan kandak buliah, intak balaku, kan bitu pun mudo. Bana, Mak. Dan kini bitulah mudo. Ateh banari kato mudo, jauah tapek undiang balakeh. Iyo. Uwah pun ambo limo tarawa ka urang samo. Kok ketek dalam iyo kadang pakai ka materi bulek sabalek bari pisang sayang. Iyo. Ka bulek aia ka pamuduah, lah bulek kato sapukat, sinan kandak bagian kaduo inang jang pulang mudo, siang jang mudo. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baru kue dah, Mak, ateh banari layie kato iyo sampai rundiang pulang lagi, eh? Iyo. Baru kue dah, Mak, dia duo puluah tigo. Tantu kaciak lawan bayo kadang urang pakai. Urang pakai, Mak, dulu mananti ambo sabanta. Kan itu lah, Mak. Iyo, mudo. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak. Sampai, mudo. Sampai, Mak. Mak, mudo, bang, urang, banyak urang dapek dadu, bagi anak mintak dokon, iyo, berdua. Iyo, Mak. Ka pun mudo Abdul Ghani. Ambo, Mak. Bamudo maimbau. Jadi, Mak. Mak, tadi ko bisiak lah kadangan, sorak lah kalapon, ateh namo silang pangka, karako, pangunjuang, pamudo, sapaka, maimbau ambo. Bana. Den bono kini tu muai ko tando lah manunjuan, cawang lai ka padeh, ka bak dulu tando kujan. Iyo. Ka basarak lah mudo matah, makan aia sato jo manau kopi. Bana. Kandak ateh namo sapatah, tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi, dimakan, kandak buliah mintak balaku, itu katonyo. Iyo, Mak. Baru pun ambo kato lu badau, unjuak lu bakandak, lu bagiah mintak balakuan. Iyo. Sihat ka pamudo, pamudo lah barundu. Bana. Baru pun dapek surang dibulai, dapek duo dapek duo, dapek basamo tariak kato pakai ilo bana junjuangan. Iyo, Mak. Di layangan pandang jauah, tukiak ka pandang pian, tukiak ka pamudo. Iyo. Sungguah pun pamudo bakarek-karek, bakarek-karek urus kediang, wai. Bambo pun nak basagai, iyo, umpang nak bakulik, nak, bana, bakulik sinan. Iyo. Datang kato ka bajau, kodong yang kemudian kapalo silang pangka, karako nak bajau ka pamudo. Iyo. Pasahan ka pamudo Abdul Ghani sinan, pasahan nak batawari purah nak bunyian mudo. Siang jam mudo. Sampai, Mak. Lah. Kamanuruik pasan nan biaso, talingo ka pandanga, ko ati ka panyimak, ko dak salah ambo mandanga jo manyimak, tadi amak ka iyo mambo-ambo. Iyo. Tapi sungguah pun ambo nak baimbau sipaik kami nan duduak saparapian sabalah di siko. Iyo. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, baadapan jo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah gendang dalam nagari, parik paja dalam kampuang, Pak RW, Pak RT, undangan hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di lua. Iyo. Nah, bana buah nan ambo imbau, kok tempo dari tadi amak datang parundiang dari silang nan sapangka, karkok nan bajunjuang pangka, sagalo niniak mamak junjuang sagalo, sumando di lalui dunsanak ambo kapalo mudo tadi. Iyo. Baru pun amak ko datang ati kato ka dijawab capek parundiang ka nan lakeh. Jamak tantu ko bajalan dak sarang salangkah, bakato dak sarang sakali, surek janji batipuan. Iyo. Baru surek janji nan batipuan, jamak dak duo surang baduo, duduak samparan tagak sapandatang. Iyo. Nan mancari bulek nan sabulek, mancari pucak nan salayang, dikabuli aia ka pambuluah bulek, kato jo bapakaik di sinan, kandak ka bagiah pintak di palakuan, kan baitu bana kato amak. Iyo. Baru pun amak basarah tantang tu, balayang pandangan jauah, batukiak pandangan dakek, batukiak pandangan amak bakeh ambo. Tapi sungguah pun bakeh ambo sipaik kami nan duduak saparapian sabalah siko. Baru pun ambo bakato, kato ka ambo bacakak, parundiang ambo ka panjang lakeh, parundiang bakeh amak. Di ambo tulis surat baundang amak ko sadamuah, batu makanan surang, sapakiak makanan basamo, ka baiak ambo bulek, ko baduo, ko baduo, ko basamo, ko pamarijan kato jo mupakaik. Iyo. Mupakaik ambo dulu, Mak, manunggu amak sagalo-galo, ka baa tu lah. Sampai dulu. Dulu lah, Mak. Baru pamudo culum kandak ka dagiah, tuduh perintah Tuhan kandak ambo ka pamudo tantang kato ka manjawab, Bapak dianggap pado silang pangka tarko dunia. Bana, Mak. Baru pamudo kini tu dapek surang tantu jadi bulek, dapek duo, dapek duo, dapek basamo ditariak kato bukik indo bana dunia. Iyo, Mak. Baru pamudo antaro sapa tagak sapatang kok ketek kalam iyo, kadang pakai urang tuo sampai tanyo. Iyo. Nah, bulek iyo ka pamudo, bulek kato bukan sinan kandak bagiah ka daun dia, dia kapado ambo ka bitu mudo. Bana, Mak. Dapat cerita jo Gunuang Balik, luak ka liku Mudo. Basuo jo patah tuo, barak nan palak, di bulan-bulan puaso. Taragak nyo mak, iyo kato baiyo, baiyolah pangulu sinan, batunggu siko. Sampai, Wak. Mandanga buah parundiangan Mak tadi lah sanang ati sajuak kiro-kiro, kabah kato urang baiyo urang tujuan, bakanaan janjang ka panaiak, balapang labuah ka ditampuah, labuah ka batang ambo lalu, janjang takanak ambo naiak isai. Kalau baik kato ka baiyo, baiyo baru, Mak. Iyo, Mudo.